Шупашкарсем ҫӑлтӑрпа зарядкӑна тухса рекорд кӑтартнӑ хыҫҫӑн татах тӗлӗнтересшӗн. Хальхинче Атӑл хӗрринчи Хӗрлӗ тӳреме ҫамрӑксене зарядкӑна илсе тухасшӑн. Кӑҫал Шупашкар хула кунне уявланӑ вӑхӑтра ирхи зарядкӑна 28 пин ҫын пухса Раҫҫейпе Европӑна тӗлӗнтерме пултартӑмӑр. Чӑн та, паян спортпа туслашакансен йышӗ пӗрехмай ӳссе пырать. Шывра ишекенсем, велосипедпа ҫӳрекенсем, чупакансем-утакансем те пур. Кама мӗн кӑмӑла каять. Сывӑ пурнӑҫпа пурӑнас йӑла ҫамрӑксен хушшинче те питӗ хӑвӑрт вӑй илме тытӑнчӗ. Ҫавӑнпа хула влаҫӗсем ҫак юхӑма хӑват парас тӗллевпе каллех ирхи зарядка ирттерме шут тытнӑ. Хальхинче унта вара ҫамрӑксене хутшӑнтарасшӑн. Ӑна унчченхи вырӑнтах Хӗрлӗ тӳремре ирттересшӗн. Сентябрӗн 21-мӗшӗнче хӗрсемпе каччӑсене ирхи зарядка кӑна кӗтмест. Кӑмӑл тӑвакансене пурне те «Чуп ман хыҫҫӑн» акцие йыхравлаҫҫӗ.